Labian kaugmahan ni Nanay Emma Corlillo kang Purok dos Barangay Libho, Tiwi Albay, na igwana sindang libreng makakuhaan ng tubig. Dati kaya, pigtutuyo panindaan makataid nindang barangay nga ni magbakal sa nanin tubig inumon. Alagad sa proyektong Patubig kang Ako Bicol Party List, maggurugian na daan sa indang buhay. Bicol, salamat na maray na natawan kami kay arog kay ning patubig. Kasubagong aga kan opisyal ng pig-turnover ang solar-powered water supply system project ang partido sa nasambit na barangay. Para kay punong barangay Reynaldo Quibillas, dakula talaga ining katabangan sa inda. Ngunya na igwana da kay ning proyekto sa indang lugar. Maginan makataid nindang mga barangay na problemado man sa tubig ang sisiguruhon niya man daang makikinabang man. Hiling ko ang kamugtakan, ipinahiling ko mismo sa tubig kung pwedeng inuman. Bago ako nagpagamit sa Kuya Makimaryo, pinatest ko. Magayon ang naging resulta ng tubig. Malinig, asin, pwedeng inuman. Apwera sa barangay Libho, pig-turnover man kasubagong aga ang parehong proyekto kang partido sa barangay Kurokoro na kumpwesto ning 1,500 na pamilya asin problemado man sa tubig. Kulaon pong salamat Ako Bicol. Ngata ko na itao po din yan sa muya. Nadain na po kami na dipisilan. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, saro ini sa mga proyekto kang partido na pinaka-challenging alagad para matabangan ang mga namamanuaan. Padagos da sindang mainguha nga ni inian magkarealisar. Based on study, 50 to 60% sa tuya pong mga constituents Bicol-wide, they are deprived no sa supply ng tubig o kaya they sindaning access to a sustainable supply of water. And that is why so mga kasimbagan ta kaya mahilig ta po ini yaw po ini nakakonstruer sa mga hararayo na lugar. Sa presente, ininan pantulong solar-powered water supply system project ang Ako Bicol Party List sa Banwaan, asin ika-39 sa Kabicolan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.